Vantil gilou mangcha in, gal um ding dan ho le, ibui ding ho thu tampi ina seipeh uvin Pathen in. Hijeh chun nasatah in Pathen in ina huhdoh uvin. Tunin lungmong in itou thei uvin, ama ibel khom thei uvin, itao khom thei uvin, Pa Pathen ithangvah uve. Thanglin sei ma, angol bep ma ngol chu. Na, Pathen hi cho bep ma cho nalai chu. Pathen thu hi akichipna bep ma kichip nalai chu. Ipi kabol khel a, Pathen douna ipi kabol tam tin neokhat jong kigelna apum neilou chu. Kasopite ho, Thanglin sei le Jezebel Chingkhom le ipu pau PS hi point of no return hung lhung diu chu. Hung johsah be, tukum hi achi be uva ahile. Point of no return. Point of no return. Point of no return hung lhung diu ahi. Ani ve. Judas Iscariot tabang, Leng Saul tabang, Pharaoh tabang, bonchauva thilhan asuhngol tabang ngan, Cain tabang, abonchauva point of no return hung lhung diu ahi. Ani ve ta. Unpardonable sin hita chu commit abol u hi. Gimnei van in ahol momo hita chu. Tua umchan u hi. Belial le Christa umkhom thei poi. Muthim le khovah umkhom thei poi. Thutah le thujou umkhom thei poi. Kichen tah kisei jing hilou. Ahile chea chu aman, atil abul a pat a vannoi lhem lha pa. Atil abul a pat a vangam a chonset hin pandoh pa. Atil abul a pat a Pathen mite jouse sulamvai ding le Pathen thil tohgon le Pathen natoh jouse suse ding pa chu. Tua hi Thanglinsei in ama chu Pathen in ahin sol in, eiho henga thuguh ahin phonsah jing e ta. I nam pumpiu le, i houbung pumpiu le, i nam pumpiu a mingol jouse ahi ti lhep jing ta chu. Hoilai a konna hi lam hitabang Pathen thu hi Thanglinsei. Pathen thu ijat na kikom uva, thu ijat kisei hi chang khat jong na ngai kha lou dan chu na. Ngaida tan. Na chunga Pathen thu ahin tan di chu. Nang le Chinkholam kiti hin mihem lungchang jouse na suhnat kiu ahi lou a, van Pathen hi na kichoudoh dih diu ahi tai ti ka seidoh nom e. Ahinla Pathen hi ngailutna vaihom ahi jeh a, tunia hi thutah le thujou, thilha natoh, thilha pu jouse ahi ti pa chu na hil thei ding mi na hin solpeh lhon nalai in, ahinla nangni hi kikhel gu lhon lou nahi. Jezebel kiti nu le ajipa Ahab alungtah banga, lungtah ngeingei a, thilha nupa kivopna tho hon a, hitia hi na bol ngeingei, na bol jing lhon ahi na. Pathen in hoilai a chu thilha le lhagao gilou le ahilou le Satan kiti pa chu ahin manchah a, athuguh phong dinga ahin sol ahi ti hi koi jin na hil momo ham kati chu. Na Pathen mi ihin sol ahi tia thilha pu mama na lhep lha hilou. Ahile tun thilha hung tapon, tua hi lhagao theng ana hung tai na ti kit. Ngai tang, Bible in kichen tah sei chu. Deuteronomy bung 29 chang 29 na Pathen kichen tah sei chu. Thil akisel guh chengse chu i Pakai u Pathen a bou ahi. Na, aphondoh sa thil ho jong, aman adan thu ahi, hiche lekhabu ahi, aboncha, eihon iboldoh thei na diuva, atonsot geiya eiho le ichate diuva akoi ahi ti chu. Hiche Pathen thu sunpa, hiche Pathen chu thuguh neipa ahi ti chu. Hiche thuguh neipa chun, athuguh jouse hi, athutheng a hi asutna, eiho kihilna dinga tonsot a, eiho kihilna dinga tonsot a ahitai ti chu. Chule hiche Pathen thuguh neipa mama chun, thuguh poimo, amite henga aphon ding tengle, Bible maman kichen tah sei kit chu. Amos bung 3 chang 7 na. Dihtah mongin Pakai Pathen alhacha themgao ho henga phongdoh masa louvin, imacha thilguh in abol ngei poi. Namu a, athemgao ho henga thuguh phongdoh masa louvin Pathen aguh in thil imacha abol ngei poi. Chinkholam in themgao kahi poi ti. Nang jong themgao kahi poi nati. Themgao lou a chu, hoilai chu Pathen thuguh hung phon ham? Ahile, lhagao gilou chu Pathen themgao a manchah hitam Thanglinsei? Itia Pathen lhagao gilou thilha Satan kiti chu themgao a manchah kha ham? Oh. Thilha chu Pathen in themgao a manchah a chu Kuki te a ding thuguh ahin phonsah in atina hi chu la na umchan u hi. Ahivang Pathen in hoilai chu thilha themgao a manchah ngei ham? Thilha hingmeng ho pa. Jezebel Chinkholam, kasei na ja am? Hoilai chu Pathen in thilha hi themgao treat a, ama chu thuguh phong lele dinga asol kha ham? Israel gam khu nahet na. Hiche gam a khu galpi hen lang, gal neo hen lang, ipi gal hijongle, 100 val jen gal hung kisat hita chu hiche gam a khu. Nahet na. Ahivanga Pathen in hiche anam deilhen mite ho henga khu Satan thilha ahilouleh Diabol kiti ahilouleh kaosi, ahilouleh maltong, ahilouleh site, kaote, koubrute, khuimute, Pathen ahin solin, Israel te kavenbit in thuguh hung pung tai ta. Koimacha Juda mi hon ana sei kha lou pi chu. Bible a jong Israel mite galsat ding ham, Philistine te toh kisat ding ham, Amalek mite toh kisat ding ham, Canaanite mite toh, Hivi mite, Hittite mite toh kisat ding hen lang hijongle, Pathen in itih lai jong thilha sol kha, thuguh aphonsah kha ngeilou. Hoilai a fundamental belief na kilah doh a Pathen in adeidei amanchah ahin, hia chu thilha jong hin sol a, Kuki te dinga Pathen in thilha pu chu ahin sol ahi nati ham. Nang le Chingkhulam kichep dan hin, mi lamvai te, thutah deilou te, Lhagao Theng umpi mi ihilou jeh uva chu, hiche Diabol chunga na Pathen uvin ahin sol ahi, hiche thilha pu chunga na Pathen uvin ahin sol ahi ti jongle, amen ti thei dinga welcome hijat jat hi leitol a na khop khom jou hon chu. Hichun ipi vetsah ham, nam lah a nam mangthai pen te, thilha lhep lhah te ihiuve ti kichen tah a phondoh chu la. Na thilha hing meng lah a chu hoilai chu Pathen in thilha pu ahin sol a thuguh aphon momo ahi nati ham kati chu. Hoilai koi kihilna na kilah doh ham. Pathen thu hi suhmang na teitei dinga hi thilha thu a hi na hiti kile lou jing o. Tua chu Bible khel a, hiche lai a chapang ngol khat lai na jamnu thusei ho jouse chu amen, amen ti dinga na hin gon kit hon ta chu nang le Chingkhulam hin. December lha sung sese a nahung kiphona holon jouse pen, na thilha kulpi hon kiholing na pen chu venbit kit dinga hiche chapang ngol the thu kha hi na hin jon lut kit hon a, thilha ten ahin sol a thuguh phong ding dan a, Pathen thuguh phong ding dan a hita chu na hin bolsah kit hon. Hoilai hi biblical doctrine na kibulphu sah lhon a, hita hi kichem chem na hi lhon ham. Pathen hi phin phin lhon hin kati chu me. Keiho themgao kahi pouvin, bolthei ni machang kanei pouvin. Kasei u Pathen thu bou kadop sang u ahin. Hia chu tukum na kichai diu ham, tukum a hi Pathen in na suhmul pho uva, na jum van ahin holsah ding ham, keihon kasei ngam dih pouve, sei jong sei pouvinge, aphat jong tem pouvinge. Ahinla, Pathen in michonse chung hen lang, michonpha chung hijongle, ani gel a, nisa jong asatsah, gu jong ajuhsah jing. Ngailutna a vaihompa chun thil jouse ngailutna a mi ahil them jing ahin. Hichepa chun alungdei lou a chon ho jong mi amoh suhmang peipei poi. Thil hi Pathen in aleptoh a, thutan dih ahi a chu thil hi dihtah a thutan thei dinga thil hi Pathen in chance tamtah apeh jong um ji ahi. Hia chu thilha pu anga na kichep thei man uva, Jesu mina na kilep jing thei jeh u chun, ana kichapau sah da beh hon in lang. Na kichep sot thei lai chan hon a, Pathen na chung hon a thu tan ding le gotna na hin peh lhon ding hi, sang cheh, sang cheh ding hi ti na het lhon ding. Na chih thei joh lhon ding hi ti kasei doh nom e. Tua hi iti kisei jongle, ching dinga hinkho na man got lhon lou ahitan, Jezebel Chingkhulam le Thanglinsei thilha ngol pa hin. Kethoh taitai kisa puma hinkho mang na hitauvin. Ipu pau PS jong hung kethoh cheh cheh ta, ngol jong ngol cheh cheh ta. Hitia hi thilha thu a na kilhep, na kilhep, na kilhep jing u. Pathen thu ipi sei em ti don gu mong mong lou. Chingkhulam umchan dih dih ve to, laiya Chingkhulam umchan dih dih. Lai kadei dina hin kah in kating hin bol inge. Ahi chu phat sao louna dingin. O, Chingkhulam lutna pa hin gah ve hiti ve. Mipi het dinga lom ho chu ka ngah tauve. Thanglinsei ve mong mong to. Thilha toh kihou ji le, o, ka ngainom ji chu. Nei het nau chu na. I kihou ding tam. Mipi ka ngah tauve, an ti ji vang chu na. Rasi that jing e. Mipi ho.